Mchumbe unawakwana otherwise jenge ndona changamanya kero chikura chiwakwa bantu bari kuchiwaka kura chiabantu bande bangaro chikura chiwakwa nande chikura chikolerwa abantu banda nyumba ekura yo MCA ne yo muchumbe una ya hakirwe no mwache njone kikolende kura yo mugabana omo senator omo women rep no mo president bose bachire nyumba badigire ebintu gahuko none chikura nabo chikoyibwa asengeja abantu ba celebrate gochika kabarigire tibroge bibere na byakoreki yaki nandonye nonye kwatebeyo ebirogo bibapese yebe nenda mwamwebe nebroge bibika asengejo nindukero mutakateki aruji squeeze jena nyana na abana bakona abana ya bakuye ya asengejo barujena enjira to interact na karobono mono tuka bakiki karari dibacha kete kora president inja tirichiko lakini bata baitu barari manya ana mutaita mwana musenya abantu baitu na cyber crime negetekesa jedeli aranacha jena ko batebi Nyasaye ubabikire gopi nego biyo nyetumeke kora abantu baitu injengo represent umwananchi as a county government no mugabana nere natume tomo ward admin okomo represent as a ward lakini wana singi tutali ku understand omo MCA e budget yae ye ward na bono nyamira ere 10 to 15 million 15 million was it 10 million na bana kana so 2023-2024 a budget allocation ye wodi ya 10 million 2024-2025 egaja 15 million 2025-2026 na honesty ekaira na 10 million igona anda ya manere ebira gitabye irete ya 15 million ibira gitabye tuwa tete na katume ibira gitabye oroje kibese kino tema uchi bakokora mira kosi kino tagete onyara kuchikorera no ntobwa to woda admin ori basic kanganera kuna omochumba to debirina akweba na bantu mochore temba birebo omuwoda admin onera mubata komo tebina ase budget y'umugaba nabate chi project chirana flagship nababo chako konye geto gete no nyenge ya rokete ya sekwo tuwo bisiaye era bono mweba bi lakini wasangi chi press conference chi press no mochumbe no MC kitia tuanchi kana ale ko mwana moke na ale biwo chibotema kubati chidu uchia bito ni chikase chiane wate bya irana na abuli na seki wate itora bakano mwisi na kumina hindi ihonge ndeyiguru na linda abwati ngachanga ndeyiguru bono yori kingo babwati wate itora uchia tuage tasuka na iwe tofauti nero roya yabaye na iwe na wananchi ubwata kote ya wananchi reality mubata bingi kibweleta goko akibona sikire twachakire okora ebintu bitotakire ukora nabara kyatoro kyumura ya sabantu tukura karongo sangina omuntu bw'eserikali tuwenerete kubwatira tusaba amagenderero bunanje na yuko muchumba singe chagwa tilo ya security concern JT kama tebi china anchire alitibu
ibuo bulemu tubata tosi police post yo university ya cheki abanya wanafunzi batake tikomenya as security na wale tiki etai tokorosi pale ya itibu kuchiki abanya tubeke polisi itibu inakia abantu bakuru Nyantembe oche baka Nyasore oche baka itibu tutakini itibu itibu tegi bukina itibu tegi romobaga so katuku waterana igebuska lakini twazangina abantu bari tugwenda tokoro urai nande tugoro kyubura y'abantu tukuri present serikali bintu nande turayire n'abana turi base kwa zika twaterana Nyamogo Yangoi enana nyumbani wanta stima tete mwarete boni gatubate contract nawa na inchi togo kora no buchumba batero kiego ikinga kiegia motorete uyimutagete tomenyane na ndegeti oyo kuira koreki ai kura kobu osekubwa dali ogupa ono mbaye wabwire bareka mbaye wabwire baregeti kwani ino moigwa betu gwakwa kero ko igoro no lega na toriga ntoma tuno bokunga bono kete kero ko ira chikura no mate na kano cho bareki no ro moraiga na no mate na mambi ende no churoro asikirwe kyore ogusabwa abananchi umuchumbe nakwanda leo yasha ande tintageti abamite mutiko record ikikonde tamucha igoro yasha umuchumbe umuchanda tubwate abanta bakwanda mpaka no muntu igurike saiba igoro umutebe ndoseri yakoreki yakore yanga gukora lakini kero kwanda Nyamira Rivara Hospital tubate experts basha unakuwa motebiga ama ikinonye kintu kiti kiangire ama itine kiakwira irisha mpaka yakoraki yakore imiro na bengero ni iri ya help karatu areke wichoi usangye kumaimu tera tubate wichoi bonse wichoi tubate wichoi bonse wasa certificate chuchi atachi orona kintu kiti to koraki to watachi eroni yacha si kwenda kugurana help teko koraki teko koi kuna bono abantu nakonyire Nyamira Rivara Hospital moisonde umwirione nakwete matiri nganyora kire kintu byakaniru lakini ebintu buna egetana bintu gete mariyo gete mbiganiri bigocha byate bisiko lakika kwa ni expert yasha enjira nirige kubata epire ya karaki yabo obata imenda no nichi musana karaki ayaka omwana nale mocho kurubwato obeke rocks chini Nyamira atakire bi ya 250 something lakini wakwana na bata basha actually muchumbe twalite wakana 2000 akarunya Nyamira Rivara Hospital baraki agachaka omugaka naro nyaoma aganya magurusi tumugago nyaoma osire nyaoma omugakuri bigabate bi yane over wakana tigara 53 karija tigara 53 nabe kabate tema ngujirende bagatema chigatigara 10,000 na china akanete umugaka gakoraki so iyo bintu binde ntobokora otobina ebintu binde byatwa tebe reality ina nyasawe cyo tebana ebintu bire ngange bitaka bibere ekemo no nemero jo baraki robugaine budget yebone yetwa kolete guprokiwa n'ababekirete ebintu batumire bakabandi bagutumira WhatsApp bandaina esprit yana ne bwatomo cyane
nanyerikerieta lakini ndasimu atebire concerning age spring naende njire konyana natebiwe ase budget yetu chikorosindo chine CMSP togasaini ngoyeti turi bwangoiga ninche mbeke chispring nonye erinde moche mwabagambie marieta age spring echi mwakorire ki mwakwanire tutarachikogenda main budget etoke nachikapchire erinde chiche chikorerwe mbere tuiwananire igo chispring lakini yo nandonya chispring chire 10 wigwete budget ile ngaikire 2.5 because spring yamo yakora procure at 250,000 so igo ebintu binde budget yo MCA 10,000 nera wataiguna kabyo bintu byao bya 10 million ya mimi so igo 10 million kingo beka 2.5 go chatika ile 7.5 aibo tuakwani legoro ya security aids enjira mwate security chikwa tomo chana eko sani nero nonye mpaka agaike naro ninjete nende security rights inge igo nande karutu abekire bintu biga nande bakogenda gukura tokwenda kubatiote nande nakura gendo ngera koraki ngera kuru so security right na ninje tema sekonya ninje request mo chumbe njire chicha bachumbe bakobeka iri gutira iguru yamureka mbake kenyoro yo tyo kumureka 360 degrees iri tambe ninje mo request ase hotspots chi nabono isinda ekeruga alafu ogende guchimatarore bitunu biri goraria se kumureka baka mano muntu gutaka kuiba akanya lakini echinga chi county ntobe nana baisia abantu bayi mate asande ngoja nara abantu bagukura asande nateba na mukura mbuya nabone pare ya nyamwanjani abagaka mukangichira ugatega ke pareye sijigo yo ndeke tukiriro ku otisu aki abene bobe twagurororo ngayaros wani anande mwako rede korate mete mugaticha chi training wana maja takile gocha para nanda kaigo mojimara video nyanja na bagira kura na muta baraki muta kone mbindo tosa mabate ngimata igoroya pohon mwakwana mwada yumo chube konsa chipoho lijira kunyete under national government ichicha national government ase minjo mochumba ga budget kana nagake akina wasoi unabone ya tengerei netagete esabu university na ande netagete esabu abantu banyasoma na macha togitoro na mangi na mocha gotema oi etubo ke gari echenya sore eche bakaiti gego chaigo nero ile kimoi yakino ina madam nande retina batu abo kukutana bande retina capture ya yakino inero mochume ninjete masigo ya nyemi kase budget nyebeke bogesa okego equipigo ira mache uchisinda toche ya guruga ya mwaka be pohole kunyugo unyuni to kunya pohole ya ne bone liere ruguru